IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Opisyala na Nagretiron ni veteran forward Filipino-Canadian Sean Anthony iti Philippine Basketball Association. Kalpasan iti panagayayam na iti 8 teams iti lasod iti 14 a seasons. Saan na nagpirman iti contract extension ni Anthony iti NLEX Road Warriors. Totong maikan iti nananay nga atensyon iti anak na nga manarimaan iti panagagas na gapo iti sakita cancer. Sigun pa'y kenkwana na pagdesisyonan ti pamilya nga agnaeddan iti Canada para iti post-treatment monitoring ken panang tripato iti anak na numan pa'y cancer-free daytoyen bayat iti panakatiming na iti Singapore. Simrek ni Anthony iti liga kas number 6 pick iti PBA iti tawen 2010. Ang nagtalinaed iti 2 season iti Power Raid sakbay nagturong iti Barako Bull, Talk and Text, Air 21, Meralco, NLEX ken Northport. Nagbalin ang miyembro iti mythical team bayat nga nagayayam iti Batang Pierre iti tawen 2017 naging 2021 ken defensive player iti 2019 season nga dan average nga 16.4 points, 7.6 rebounds, 3.8 assists ken 2.4 steals sakbay nagayayam ni Anthony iti 2 final seasons na iti NLEX. Nagyaman met ni Anthony iti management, coaches, teammates ken dagiti fans anang suporta ken kuana iti intero a karir na daytoy. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.